Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat Bapak Camat, yang kami hormati Bapak Kepala Desa, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, dan kami banggakan anggota majelis taklim yang luar biasa. Yang kami hormati hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada loni mai tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala nakarena pammasena, engka manekki pada nappitotoro siruntu-runtu maddeppu-deppungeng lolongnge dalam rangka memperingati Maulid. Mudah-mudahan tu pada mala bokong nangkaki makkacio okko Nabitta, mammagi-magi nailolongengngi syafaatna sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, mapanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Jamaah maulid engkana masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Nabitta engka tellung rupa parellu yakkaceo ri alena. Pa iyaro Nabitta Puang Allah Ta'ala suroki maccueri. Ri sesena selleng engkae mateppe, dena naparellu mega pakkutana iyako melo maccueri Nabitta. Nasaba magai Puang Allah Ta'ala najamingngi makkeda itu Nabitta, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," idi'na Muhammad cumpu'naki tu makanjai sipa'na. Nah, seterusnya, iyaro ko naseng alena tauwe mappoji lo ri Nabitta, ya, tentu tu engka tanra-tanranna ko mappoji tauwe. Nomoro siddi, iyako engka tau maladde napoji bekkuna, cia tu paja nacurita. Engka wae engka bekkukku boleh mappalanta ulinna. Ya. Makkututu ko engka janda, cia paja narampe siddi duda. Katonna perlu tu yala sarai. Pacocok metto tu paisengngi janda jatah untuk duda. Jadi, iya nengka kallolo na de napaja narampe siddi makkunrai cewek, ada mo engka tu harapan itu, bettuanna engka pattujunna. Iya, engka tu pappojinna. Nah, sekarang kita ini cinta kepada Rasulullah. Mana buktinya? Minimal engkaki massalawat. Nah, iyaro riasengngi massalawat, dena iya lakkelo-kelo bawang. Ya, aja na tu bawang iya massalawat, ko makkelo-keloki. Iya makanja, iyaringngi wettu, iyaringngi target. Ya, minimal aga akka 100 sesso siwenni salawatta, insyaallah. Apa narekko engka tau kembangkangngi, ya, napatuo sunnah-sunnah Nabitta, insyaallah. Makkedai Nabitta, "Man ahya sunnati," nigi-nigi patuoi sunnahku, "faqad ahabbani." Jadi sebenarnya iko tapagauni rampe kedo Nabitta, kita sudah teladani akhlaknya, itu sudah bagian Anda cinta kepada Rasulullah. Nah, iya ko napojini Nabitta, maka Nabitta, "Man ahya sunnati," niga patuoi sunnahku, "faqad ahabbani," sitonga-tonganna napojika. "Wa man ahabbani," nigi-nigi pojika naseng Nabitta, "kana ma'i fil jannah," sibawaka tama suruga. Ini luar biasa. Nah, sekarang sini teman-teman pikir hadirin. Iyaro maccueri Nabitta, de tutu na mesti pada-pada. Apa engka toji makkukkue turnasa alena pada Nabitta? De tullei. Ya, kita ini manusia biasa. Rasulullah juga sebagai manusia biasa, tapi di sisi lain juga manusia luar biasa. Itu. Makanya pengertian uswatun hasanah, yasengnge ikutan yang paling baik, yasengnge ikutan akkacoereng. Yasengnge maccoe, wedding jaji Nabitta lariwi, idi jokkaki, tapi lalenna moyona. Maccoe mato asenna tu. Itu, dina mesti pada-pada. Kuloki pappada-padai. Tadi malam saya di Kabupaten Soppeng, saya kasih contoh orang. Sempajang penninna bawang Nabitta tu yulle pappadai. Apa iya sempajang penninna Nabitta menurut riwayat, engka rampai, iya ko matekkoi Nabitta 4 jang, sempajang penninna matekkoi. 4 jang. Idi lagi, de to matekko, de ni yulle mala 4 jang. De to matekko iya. Apa iya ko to matekko nalabe ni. Iya. Lomi lagi mita mappenre botting tauwe na matekko sojo loroe. Padahal berapa jadi minta waktunya? Itu. Pekko baina, yasengnge uswatun hasanah. Yasengnge uswatun hasanah. Iya ko Nabitta massempajang penni matekko 4 jang, dena akko matekko-tekko mi 5 jang, dena matekko 6 janna, iya ko engka na mulle moto ri pallawangetta tu moto tengnga benni, massempajang penni, 4 menit. Tidak perlu 4 jam. 4 na menit. Itu sudah uswatun hasanah. Maccuini itu hasanah. Seterusnya, Nabitta ko manrei tellu jari napake. De nalaku ke Indonesia i. Pulang memang. Inaro engka tau lo bolana gurutta Kali Sidenreng. Makkeda megani ji tau makkukue nasedding accinnu Nabitta. Kedi kege na bangsa. Kedi ero naseng ko manre tauwe. Itu naseng Nabitta manre, tellumi jarunna napake. Makkeda gurutta wettuero napadangi cocok moi tu, mbo iya ko karoma yanre. Kuberre. Aga namu jeppu. Ini begitu. Nah, ini perlu dikondisikan. Ya. Nah, jadi, yasengnge maccoe wedding jaji Nabitta lariwi, idi jokkaki tapi lalenna moyo, insya Allah. Nah, sunnah-sunnahnya Rasulullah yang kita mau teladani. Contoh, kita berangkat dulu dari cara makannya. Jadi, Nabitta tu aga namanya ciori, nomor siddi akhlakna. Ya, ampe kedona. Ya, sunnah-sunnahnya. Termasuk wita iyaro iya manrewe, makkeda Nabitta, "Sammillah, kul biyaminika." Bismillahki, makanlah dengan tangan kanan. De nakkeda pakela sendok. De tona marigaga ko engka manre lo massenru. De na marigaga. Jadi ko masih makasena limatta dipake, di samping mengikuti sunnah Rasulullah, di samping itu ada nilai sehatnya. Itu magi na tangan kanan, tabe. Cappa'na kanukue tu engka yaseng zat enzim. Iya ko to manre na sigessa ro cappa'na kanukue nanrewe, marisiga i makasenna, hancuru ri lalenna watakkaleta nasaba to timpu. Nah, itu yang pengi tabe-tabe, terutama di makkunraie. Iya ko benniwi tu natakarawe nanrewi mawari tu ko bajai. Karena kenapa? Itu zatnya yang buat begitu. Luar biasa. Nah, jadi ko to manre, biasa ko to makkeda, "Bekkonya sas ko bottingnge." Ya, makkeda kanangnge, dituna kada wajib, sunnah mi, batana, ko to pagau iya rumah kiappalakki. Ya, pattunya ko bottingnge, buka to lagi, kena kilo makkonyo. Ya, enggak. Iya memang carana si Nabitta ko manrei, disunnahkan itu, pakanja, ya, ko paccappu, ya, manu yanrewe. Nah, iyaro wita ko bottingnge te manre, Pak, bae. Mario mite gore-gorewe, perlu pernina. Nanappai kedua natimpu, nalangge gore-gore isinna. Nasuro sibammen. Iya. Jadi tassijeppumo siddi penne, kali 100 tau, kasirakki. Jawabanna satu rakki. Aga digorengi. Nah, ini sudah mubazir namanya. Makanya ko iya biasa lebbi kate manre, lebbirengi mattambai, na iya massisai. Makkiro. Nah, selanjutnya, Sebelum makan, ada doa itu diajarkan oleh agama kita. Iya mega tu mallupai. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Jadi, iyaro wita tau makkukkuewe, mega ni mallupai iyaro doa makan. Itu. Appona mani mapalai. Kebetulan ko TK massikola. Sekalina manre siba appona, makkeda appona, "Doa makan dulu, nenek dulu baca." Makkeda nenek, "Tidak ada ji nenek-nenek berdoa." Padahal ini apa lagi? Magi tanah tapodangi appota makkeda, "Kita bisa aja, Nek, Nak, nanti kasih ki uang." Nah, kayak begitu. Supaya apa? Begini masalahnya. Iya ko tu manre tu nengka namillau doa siddi, nabaca doa, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar," itu sudah terwakili yang lain. Asal engka na siddi bacai. Nah, iya tu yang pingin itu matoatta riolo, iya na manre mabbaca doangngi. Iya moro nabaca. Engka mi tambahanna. Itu saya waktu di pesantren, ya ko nolli ka gurutta. Engka ro makkeda lo, "Lukman, loki mena manre ki sibawa ko bola, minre na." Ya ko tudang makkoro tappa makkeda si gurutta jolo. Mabbaca doangngi jolo. Oh, iya maturu pale mabbaca doa, iya maturu berdoa. Bahasa Indonesia namiro. Itu. Jadi engka biasa podang makkeda itu na kala baca doa Nabitta. Jadi makkeda ka aga bahasa Indonesia na mabbaca doa, naseng berdoa. Lapa aga bicara dina berdoa, naseng mabbaca doa. Wah, tasala gitu apa? Ko tasala makkeda na kala baca doa Nabitta. Justru Nabi itu adalah orang yang paling banyak membaca doa. Nabi. Nah, yakumi di isalangi mabbaca doa, nasaba engka baki. Tau kero. Itu. Akhirnya apa engka baki? Ka itu baki pappesaruni. Tennia itu baki yonri millau. Alena mitu ri makkeda kale pada seddi ko beppa yonri millau. Ni ko makkeda nakka. Bangutu, to ko baca dulu ko beppa millau. Iyaro beppa pappesaru, makalellengi seddi to matatta riolo, iya ko pura mabbaca-baca Pu Imang, na dega nanre-anre. Mala to matatta riolo, iya ko de nanre Pu Imang, ibukkurengi lo bolana, ko de ni bukkureng, ijujungi bakikna. Kan makkero. Itu ipakalebbi asenna imang. Nah, tabe, jangan dianggap biasa ini doa makan, Pak. Tabe. Iya ko engka to baca Allahumma barik lana fima razaqtana, iya ko natarimai Puang Allah Ta'ala itu paddoangetta. Bettuanna ipu tapabbarakkakengnga, no? Ka ilo barakkana sebenarnya itu bettuanna. Allahumma barik lana, ipu Puang, tapabarakkakeng manengki, fima razaqtana, iya king pakkedallekaki. Kan intinya barakka. Iya ko natarimai paddoatta Puang Allah Ta'ala na barakka, iyaro anrewe tama, sininna weddingngi mancaji lasa, nalle maneng Puang Allah Ta'ala. Silakan baca dengan yakin. Pada wita makkukue, megani pegawai sara, mitauni okko bembe ko pura gere. Wattunna tuo de namitau. Magi na pura gere, mulu na mitau itu. Kene idi nasas, mitau na ya ko bembe ka magi naso. De namitau na kai, mati naji. Makkeda gurutta kali Pak Baja, iya ko engka tau mitau manre bembe, sure baca Allahumma barik lana. Iya na barakka motu de nancaji lasa. Fima razaqtana, iya king pakkedallekeng, itu kelebihannya. Itu kanjana ko to mabbaca doa, bettuanna maddoaki, maksud saya, to, meni manre, engka na maddoa si, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Iya ko mabbarakka iya tu nanrewe tama wattangnge, tabe, maringeng watakkalewe pake makkasiwiang. Karena mabbarakka tama. Nah, sebaliknya, iya nengka tau matana naseddi watakkale napake makkasiwiang, besar kemungkinan banyak dosa menumpuk di dalam. Yang kedua, besar kemungkinan banyak barang-barang haram yang masuk di perutnya. Jadi hati-hati ki. Ya toh? Apa iya wita mengkuewe? Dia naperhatikan itu wero harangi. Ya. Apalagi engka wita bicara makkokkoe makalilling talinga, cedde mi monco mi tapi wae makkasola. Itu. Kaliwi sappo maje mupagau itu jama-jamangnge nasai makko manenni tau endi. Ah, dia tu makko tu. Mana kau pertama-tama ki? Itu. Iya lalu makalilling cedde mi makkeda. Makko manenni je tau. Ah, dia makko manenni dia makko tia. Iyana selangki cedde, tabe, tidak boleh mengukur kebenaran karena banyak dia melakukan. Tak boleh. De'na wedding makkeda sebab mega ni teppaui. Ai, cocok ni iyaro. Tidak. Kembalikan kepada Al-Quran dan Sunnah. Tuh, iya ko makkeda agamata harangi, ko meki salama, aja pegau. Iya. Nah, maromo wita tabe. Iyanaro, Pak, makkukkuewe bahayana itu diharangi. Engka tau ibu-ibu nabawa anakna lo pesantrengnge. Naseng meka pale ti anak ustaz pole pesantren okkoro ke pesantrenta, waktu itu saya masih di Alapuang. Maka magi tapalettei, naseng we, assesso tadi sangalakna. Lipakna wajajunna. Maka raka jadi naseng, meka palettei lokko, laku tabe, Bu, makko tokko. Kedua ibu, oh, makko rupa ka iye. Lasa pesantren itu. Makkeda mani ibu, berarti engka tu pangan. Kada ka iye, buttinna engka teddek. Paling lucu ibu makkedana, "Pak Guru, gaji rona minna ustaz." He, mana ka kuro tapau, tapau. Degaga ustaz, oke mi Pak Guru na taminnaungi. Ih, degaga guru yang misengi, degaga tu guru Pak Guru na minna. Kelima pe namake karena apa-apa, anak pangamitu tama. Pedangi, makkeda ka anak pangamitu tama. Engka na maderri jaming appola, na jaming anakna. De nisseng iro makkeda iya anakku iyewi. Biasa to panre anu-anu pura innau, anna tenang alena panreang anakna. Jadi aja tamasselang. Aja taherang yakko engka anak biasa makkasolang pesantrengnge, minno di pesantrengnge, telisuki paressa aleta. Ditoga na biasa titte tellona bawa titikna tauwe. Itu, ditoga na biasa tala titte iro kalukunna tauwe. Ditoga na biasa mala ki gore-gore di tello koloki bottingnge. Iya mana tu? Mabbaluki tammetere takurangi 1 senti. 100 pangelli 1 metere, barana te tala tissengi. Tapi saya minta maaf ini, Bapak Ibu hadirin. Ini pagellungi maromo te paccolo gellunna te yalewe, ini ilau, itu pancuri namanya. Tapi saya pancuri. Ya betul itu pancuri, ya betul pencuri. Saya minta maaf dengan sangat hati-hati ketika ki. Jadi ya kongka kami panreng ujatta ati ki jolo aku tenangi pole ke iye di ke iye. Sumana ki paressa jama-jamatta. Ditoga mupaterri-terri tauwe apa muala dina. Ditoga mupatanro-tanro tauwe muala dina. Bahaya. Cikaki. Ya ko mateppaki makkeda ke sadi muala dina Puang Allah Ta'ala, hindari hal seperti ini. Iya. Saya selalu teringat pesannya guru kita Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Makanya guru ta Ambo Dalle aga. Enak sappai dalle, namo cedde mi, iya pa iya mo mabbarakai. Daripada mega makkasolang lino lettu seri mulinna Puang Allah Ta'ala. Hati-hati. Iya. Nah, oleh ini kembali ke persoalan. Jadi, ya kutu manre bilang hadir, hindari itu sama kapan sering masuk barang haram di perutta, maka tidak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Itulah ucapan alena anre gurutta Imamul Ghazali. Coba. Ya. Selanjutnya. Jadi, ya kutu manre, makkutoro kutu minum. Engka maneng atau tu? Luar biasanya agama kita ini, agama Islam, Bapak, tapi Bu, hebatnya tu agama Islam ini, agamata, persoalan sekecil apapun semua diurus oleh agama kita. Iya. Mettui lagi diurus mana agamata. Mettui. Itu makkeda ko mappassempajang Pu Imang na mettu, salaiwi. Maksudnya imangnge salaiwi uratta, makanya itu sebabna de nawedding sembarangan to monro monrinna imangnge. Maderri tangka. Weh, rupa gawe sara itu di masalah. Kanja'ni itu imangnge monrinna pagawe sarae ka perwakilakki. Anak-anak monro, yakkitoreng ko mettui. Tasanami de namettu imangnge. Utu imam, utu imam mettu to. Nah, jadi ko mettuki imangnge, tasalaiwi, nappai nako munritta, ussilliki. Makkero. Tapi iya ko mattengngangngi sujud temmettu, patokkongngi jolo tauwe, nappaki massu. Tenna cawa-cawa, Ibu. Akang massu di tauwe, talari massu, mupanrasai mana timu itu. Misa ni teri-teri, teri kapa pui massu. Misalna kapa locini saya lanynya imangnge. Makanya. Lettu itu ko makmumki, lettu ko makmumki. Engka maneng tatarona, iya tosi ko makmumki na to mettu, aja na to patolari massu. Pappurungi jolo sempajatta, tapi manessa ni nessa sempajatta to. Akibatnya aga? Makkasolang ko messuki. Kenang kapa. Iya pimpingi sempajang tasbih. Okko daerah Tanru Tedong jalan masuk bila. Tugas ramalang akkoro. Malam ganjil. Suruh ka apa tasbih. Sekalinna rakaat kedua, engka mettu. Nengkalinga maneng makkunrai munri. Degaga macawa, degaga. Pura mani mabbere selleng tauwe, sibisi-bisi jamaah munri. Keningani to mettu. Makkoro jamaah, ningani rasa mettu, degaga missengi. Nah, jadi makkeda ka iya, ya, makkone anakku, lanjut rakaat ketiga. Patterru rakaat ketiga to. Magi na to makkeda rakaat tiga, messui lari ro, messui ro mettue. Weh, jenne mana ni munri. Nasala tau lompo mettu. Terus kejadian ni, Pak. Tidak hanya sampai di situ, Pak. Depa na selesai persoalannya, depa. Depa, Madinah ngera, jadi macawa ni tauwe, pajani macawa lanjutkan ni. Subuh si, subuh, nappai cilling ko babangnge macawa si tauwe. Ih, weh, madde kasi, madde i, madde i. Ini engkani lo pelaka. Nasenulle de nanti Allah masigi, Ustaz. Selamat malam. Kak, magi nasa, apa kacil dia cawa tau. Jadi lo pulang makan kak, kalau memang tak messu. Kali mentu kak. Jadi bana semua kak. Makkeda kati tadi kira masiri toni. Itu jadi tengah cawa-cawa tabe, atur mana agamata tu. Jadi dia kesini kena lo masigi, lettu sapu malah. Malah masiri lo jokka. Apa iko runtu ni salah, iko paling betul. Sisi-sisi nanti pulangi. Jadi ini lo masigi. Makanya kalau seperti ini terjadi, lanjutkan terus sholatnya, nanti selesai, ini mani, logika massempajang ko masigi, atau ko bolata. Makkero, pada matu itu narekko to massempajang, purani takabbere imangnge, tamani mala barisi. Tappa irita imangnge makkeda, "Ai, paboto iya passempajang." Contoh to, atau ke pelaku musyrik, atau kan dia curi. Apalagi dia pelaku musyrik, dia ini dia curi. Nah, kemana ko barisangnge? Apakah harus pulang? Tidak boleh. Tetapi ikut salat di barisannya, tapi niatnya tidak mengikut pada imam. Apa iko maddeki? Aku tanya kita. Iko cuma iko pura ko sali wale. Begitu kan? Tu maccue mukkuru barisangnge, tapi tidak mengikut sebagai makmum. Jadi niatna, usalli fardal maghribi salasa rakaatin lillahi ta'ala. Nasa magai, risseng yo imangnge. Makkuero, naturu mana tu agamata. Pada minang ini masangnge mattue. Kan naturu mana agamata. Engka itu tue tellu rupa. Engka tu moni. Ini gini, mettu na moni batal. Magi-magi oninna. Yang penting moni. To, melo togi makkeda los, caus. Ina moni batal di. To, tapajai. Ya. Yang kedua, engka to tu ettu de namoni. Tapi mabbau. Made mana tau. Iya, nak de mana tau makabbu itu. Batal tu, batal. Dua ni ro. Kentut yang menjadi persoalan adalah kentut yang ketiga. Maderri tu engka perasaanta makkeda mettuki gadega to. Biasa seddi mallolisu mero gagai. Ternyata engka musa pada ko mettuki pada to ko de, tapi asal detto noni, detto na bau, tidak batal. Nah, niga makkeda Nabitta, "La yansarifu hatta yasma'u sautan au yajidu rihan." Jangan batalkan, maksudnya lanjutkan sampai engkau mendengar bunyi dan mencium bau. Hadis sahih. Ini penting. Nah, itu. Jadi selanjutnya hadirin wal hadirat yang dimasei Puang Allah Ta'ala. Seterusnya, meneladani Nabi ketika mau tidur. Apa itu penting di sini saya sampaikan? Jangan laloki lupa berwudu baru tidur. Itu sunnah Nabi itu. Ajjenneki nappa matinro, Bu. Terutama aku ke Pak, paling banyak kena itu di pesantren terutama itu kesurupan-kesurupan itu. Iya, jadi saya terapkan di pesantren, setiap anak-anak mau tidur, suruh berwudu, suruh majjenne. Iya. Iya, ko majjenneki nappa matinro, najagai tinrota malaika e mappammula tu wenni lettu tama tu subuh. Iya, ko engka tu makalelleng akkalenna ko, insya Allah de'na. Ini terutama saya sampaikan ini. Jadi kalau lettuki bolata matu, tidak apa-apa kita tulis di kamarta, sudahkah Anda berwudu? Bahasa ko kamarna anak atau tak usah itu yang mungkin ada gambar-gambar yang tidak mungkin bermanfaat. Tabe, pengalaman saya jalan begini, maderri ka bola wenreki, mappaselle ka koro bola kan. Makanya punna bola ustaz, di okoni kamarna nalureta tama mappaselle. Engka kampong pole makkoro, Bu. Tama nakkoro kamara, la ilaha illallah. Aga mega laleng? Foto anak muda Korea. Gambar-gambar, poster-poster Korea itu. Ternyata yang punya kamar perempuan. Ada koi, mannawa-nawa sipali iya nana. Iko na turi mengerangi Korea, ya, deni sakko. Tanna malasa na mako. Apa tu nabayangkan ni makanya kalau nanti pacarku seperti ini gantengnya, ai malasa. Massandala siwali asenna. Ih, alena mi turi mengerangi, deni mengerang. Ih, kenapa bukan poster-poster yang bagus, Mas, sekalian? Gambar masjid atau kaligrafi atau Ayatul Kursi atau doa tidur atau kan kata-kata seperti saya sampaikan, sudahkah Anda sholat, sudahkah Anda berwudu, ingat sholat. Iya, begitu. Siapa yang memperbaiki sholatnya, maka diperbaiki dunianya oleh Allah. Ucapan seperti ini, kata-kata seperti ini cocok. Iya, jangan kata-kata tidak bermanfaat. Jadi tabe, mega tu gunana, apalagi ya kong kata mannya salah kue di, Pak. Apa tabe, mega to tu menerima kadang kegaji perhiasan makor. Engka yaseng guna-guna, sihir namanya. Bahasa agamanya itu sihir. Apa itu sihir? Keajaiban yang terjadi pada diri seseorang itu akibat bantuan asy-syaitan. Makanya Nabi napagguruki, makkeda ko meloki matinro, bacai qul huwallahu ahad wekka tellu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Setelah itu, ada buku yang saya baca, setelah kau baca tiga qul ini, tiupkan pada tangan, baru usapkan pada seluruh tubuh. Aga ise'nero, ceddi nupolaki ise'nero tellue. Iya moro bang makkeda, "Wa min syarri hasidin idza hasad." Aga bettuanna ro? Pabelaika pole pakkajajana to nakennai siriati, ko masiriati pale. Engka metto tu pakkajajana to nakennai siriati. Deni wedding icapa tu, Pak. Ai, siriati, siriatinna. Dena manyameng nyawana mitaki je madeceng, ta. Pokokna, iyana tau madeceng, dena nyawana mitaki tu. Ih, apalagi ko sideppeki pada-pada mabbalutta. Ih, nappa nita mega pangelli ko edi, alena cedde. Manawa-nawa sipaling tu nasai. Ada si ada goreng kata wi. Karena begitu. Iya, bahkan saya lihat iyaro siriati makkukewe, tamani okko kantoro e, tamani okko assikolangnge. Natu maderring ke kantoro, siaja-aja pegawai, nasaba magi nakenni siriati. Minre jabatanna iyanu, alena depa, masiri jasini. Engka toni nita siriati tama ko assikolangnge, inatu naka guru makkalompo-kalompo. Itu bahkan siriati, taniana bawa pada guru, massilessureng tauwe makkukewe natamai siriati. Sampai siuno-uno. Iya, siuno-uno, Pak, gara-gara siriati. Aga pallagini? Waramparang. Masiriati ni mega tawana silessurenna, deni sialena makkeda pura koi pabbene. Orani mala galungnge. Kan begitu. Muncul persoalan, siuno-uno, Pak. Iya, makanya saya ingatkan, intinya apa yang saya sampaikan. Aja lalo tallupai majjenne, nappaki matinro, nappa berdoaki dulu. Menghadap ke kiblat. Setelah itu, begitu Anda baring, usahakan baring dengan miring kanan. Itu, iyanaro, makkuniro yaseng hadis fi'liyah. Hadis yang berkaitan dengan pangkaukenna Nabi to takkalina. Katellu tu hadis. Ada namanya sunnah qauliyah, sininna napauwe Nabitta. Yang kedua, engka to yaseng sunnah fi'liyah. Sininna kedo-kedona Nabitta, cara manre, cara matinro, cara jokka. Iya maneng yaseng hadis fi'liyah yang berkaitan dengan anggota tubuhnya, gerakannya. Maga Nabitta matinro, titik kanan, to. Titik kanan mungkin ko matinro, Pak. Itu tulinga-linga mi kamar. Nah, semanu je saka menjadi protes ibu e. Ko titik kanan ki, asa itu na kami pa ko to matinro na. Ponanni kali titik itu, lupa ko to sikande mammotoro. Kan itu na kami pa ko to matinro. Ya apa ko dia betul matinro miki mammusu ya, kan? Rumahnya. Itu. Bisa mungkin mammusu. Ya, ini saya ingatkan ini. Jadi intinya apa? Tadi lah tau majjenne. Ya ko engka tau majjenne natinro naterru mate, seandainya Anda mati syahid. Iya, makanya tabe, anak sejak dini ajari, Pak. Anak-anak sejak seperti ini, iya ko bangsa nani tapaggurui majjenne nappa matinro, bukan hanya manfaat pada tidurnya, tapi insya Allah cerdas di sekolah. Saya baca itu, manfaat wudhu luar biasa. Mencerdaskan otak 90% kali lipat. Saya baca itu. Jadi ko anak tetap paggurui sejak dini dia berwudhu. Apalagi mau kewe, marommo natamai lasa anak dini sesusu. Nah, tapi insya Allah dengan berwudhu itu, ini kemanfaatnya apalagi di itu mau tabe. Makanya ko tu majjenne tu ko meki mite nyamanna tinro, insya Allah ajjenne ki nappa matinro. Saya alhamdulillah sejak pelajaran di pesantren sampai hari ini alhamdulillah. Mudah-mudahan saya bisa istiqamah. Seperti itu. Aja tanya biasa rumah kena, gaji rumah jinni, itu nisa kubur kan majjenne, mettu ka. Ulangi sih. Majjenne sih, na gampang mau tu mettu. Itu, pikku ni kubur sih kan majjenne, mettu sih ka. Oke. Pamettu na masalah itu. Kemana sih lu pura mettu, mettu sih. Itu kadang gangguan asyaitan. Iya, apalagi lo biang ati, ino dikki macapa makkukkuewe. Siare-are ni wonroi mattasia, matinro mi natterru mate. Ini satu sengaja leppa. Degaga to misseng ko ajalannai, onrotta lagi mate de nisseng. Essona, tette'na, saba'na, degaga misseng. Itu rahasianya Allah. Degaga, ada kita magala aleta, kena magala mokka je, ternyata malah saya mati. Tania to matoae mate, tania to kecelakaangnge mate, niga pale mate, tau tuewe. Iya to tuo, tajareta mate, apalagi ko matoani, manessa tu. Iya to matoana, ih, cawe ni. Lebbi mi ko pabbitauki. Mega to je to matoa kita. Mana kawe pena betta. Ini matoa pena makeddo. Ipulangi makkeda sempajang-sempajang meni wae, matoani itu saya alim muji murusu. Wih, bettana ini. Nasi kapang coba tu taui. Itu ri seseni di selleng mateppe, insya Allah. Mari kita ikuti sunnah. Kita ini siap meneladani Rasulullah akhlaknya. Itu bagian akhlak namanya. Biasanya akhlak perlakuan yang dilakukan secara spontan tanpa ada perintah. Iya, iya ko engka anana, mau digammita sappa manre, minung tappa tudang, nah itu kan akhlak juga itu. Jadi, tapagguru anata, jangan biasakan anata minum berdiri, makan berdiri, apalagi makan jalan-jalan, Pak. Ini tu namaderri, Bapak Ibu yang hadir, marommo nakenna tauwe batu ginjal. Ya, kenapa? Karena seringnya minum berdiri, apalagi sampai jalan. Dengar ya? Apa itu ko to minung tudang? Ada namanya penyaringnya Allah. Engka passarinna Puang Allah Ta'ala kue. Iya mina tabbukka ero saringangnge ko to minung, ko to tudang. Makkanre saringangnge. Tapi ko to tettong, tattutu saringangnge, sininna uwe inungnge matteru maneng lo ko kantong temeta. Iyanaro mattennang bisa menyebabkan batu ginjal atau kristal ginjal. Ini penting. Jadi itu napagguru Nabitta makkuro, Nabi. Iya. Nah, jadi ko meloki matinro, Pak, tabe, engka purung ri mattakziah sibawai anakna lo galungnge. Madde'i anakna palari otowe, bapakna tudang ko samping kirinna. Lettu bolana, nateddu bapakna, "Bapak, lettu'ni bolae." Ternyata matei bapakna, pole mabbajasi, Pak. Kejadian di Lotassalo Rappang. Engka to ko daerah Awang-Awang, Pinrang. Loko lika mattasia, maccuritanga benena, makkalia laki Ustaz kasi pada kole kucci. Karena ka magi nasi, pole majjuma. Lisuni bolae, liwu-liwu nasu kutu bola-bola, engka bola-bola kasi ko yolo bolana, ulang bola-bola Jawa bolana, liwu kutu sa, narapi assara teddui, eloni massempajang assara, silanda rongko-rongko lakena ternyata matei, pole majjuma. Kejadian di Allakuan depan pondok pesantren yang kami tempati dulu. Umur 21 tahun, perempuan, masih cewek, tidur malam, tak ada riwayat penyakit. Apa yang terjadi? Ele, silalani mana ketok pintu, dia tak buka. Padahal doprak pintu masuk, maka dunia anak sini tuh tapi kayak mati. Telle galakna wenni. Degaga riwayat penyakit. Makanya upodakki, upabeli bukan maksud saya mengguru, tidak. Artinya perlu ki matika, niga missengi, tinrota mancaji paccappureng. Makanya berusaha ki, iya ko majjenne mungkin atau matinro, insya Allah. Natuntungi malaika'e, najagaiki malaika'e. Niga misseng ko matteru ki mate, mate syahid ki. Itu, iya tahu sani. Ini, napa ni tarasakan tu bagaimana nikmatnya tidur kalau Anda seperti itu sekalian. Iya. Seterusnya sininna tau-tau lebih ke hati deh. Ya. Selain daripada akhlaknya Nabi terkait dengan ini, minum juga ada aturannya. Engka napagguru-gurutta Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Jadi ya ko to minum. Iyaro ko to minum, terutama minum pertama ki, bagusnya ko meki lo massempajang subuh. To minum jolo. Lebih makanja apalagi yakko air hangat. Ada itu seorang dokter, dia cerita penelitian ini, siapa yang bisa minum air hangat, ya, minum air hangat, 45 menit kemudian jangan makan. Jangan diisi perut. 45 menit purata minum air hangat, minimal sikaca, kalau bisa dua gelas. Ketuntukan iyaro selama 1 bulan itu mampu mengobati penyakit diabetes. Gula. Bahkan siaga penyakit ro, siminggu, lasakko na pappaja, siuleng, lasakko pappaja, sitaung, sikko na pappaja. Ternyata membuat sehat. Tambai rinanya ero. Ya ko to melo lo minum, bacangi jolo bismillahirrahmanirrahim. Nappa to minum. Ya ko to minum aja na ciceng teggo. Ko to itu boy sampai habis. Kedua iteggo, ketellu ipalenna si jolo. Alhamdulillah. Baca si bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. To minum si, pura si. Alhamdulillah. Baca si bismillahirrahmanirrahim. To minum si. Nappa kerki. Alhamdulillah. Makanya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, seperti inilah yang dilakukan Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Kalau sampai air itu masih ada di perutnya, maka selama itu tidak mudah terpengaruh oleh godaan syaitan. Terus, nah, engka pala bilang kanja si, pamanya, ya ko purana ilmu makkoro bismillah ki, ko tulle molai. Aja temma iwe iko de tapura tabaca salawat. Tattamba itu berangkat. Ya, saya 3 hari mengikuti pelatihan di Jakarta terkait dengan air. Iya ko aturanna, Pak, itu we, iya ko mattengangngi takkatenni we, meki minum namacaiki jolo. Sebaiknya air itu jangan langsung diminum dulu. Karena reaksinya tidak baik. Kenapa? Pak, macaiki nangi ko sideppena. Pak, itu we maringkalinga. Itu namping itu matattariolo, iya pongka na malasa de tappa dottoro no pitu. Aga pale? Enga waena. Manu wae? Itu, aga nabacangi? Bismillah mu Fatihah, salawat, disuruh minum, majjappa sinnai. Di samping memang keyakinannya, dan itu memang Rasul juga pernah mencontohkan seperti itu, ambil air, bacakan Fatihah 41 kali, itu obat. Iya. Jadi itu ko wae, ibacangi Fatihah, ipassui saddai, iparingkalingi ruwe. Nah, itu, iya. Ataukah istilahna ijappi-jappi we. Di, engka tu wita mangkede nami majappi. Makkedai napodangko ilo rumah sakit, de jaga de nengka najappi nabitta. Ada aku di itu najappi nabitta tu patanya ogi. Ogi itu makkeda jappi mi, iya nabitta arai. Makkeda Nabitta, "Iqra bihaza doa, bacakan doa ini." Idi ogi makkedaki jappiangngi ye. Maka jadi aku ditepabi ogi. Itu, wedding ka majappi tau, wedding. Nabitta lagi majappi, demi nakkeda majappi mi nasaba tania ogi. Itu apa yang Nabitta? Oke, Nabitta, "Iqra." Ya, kalau ada yang sakit di tubuhta, di perutta ga sakit, di dadata, letakkan tangan kanan, kata Nabi. Letakkan tangan kanan, "Iqra bismillahirrahmanirrahim," bacakan bismillahirrahmanirrahim tiga kali, salasa marrat, tiga kali. Kemudian, summa iqra, "A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir," tujuh kali. Insya Allah. Tokka ada itu di YouTube, Pak Sekda. Iya. Iya, ribaca ri katellu bismillah, nappa paddoangeng Nabitta, kapiti baca ro, kong kampanye peddi arota. Yang penting tale sara tingerasi, tapatoppo si tangan kanan. Itu pajjappina Nabitta iya tu. Kami tu ya sepa pajjappi, engka metto lasa cau dottoro'e. Tapi cau dottoro'e, ternyata jappimi, weh. Kejadian ko Massepe kampokku. Ada orang Arab dari Surabaya, nacerita sama Pak Gambusu'e. Makkeda magi janata kede, siagani kasi rumah sakit nonri macenne, karena dia kena kanker payudara, harus diangkat payudaranya. Jadi itu namelo iro nanae. Nasaba anak ramupi kasi, de namelo. Padahal apa yang terjadi kali ini? Situasi, bawa lo mai, suruh berangkat besok ke Massepe. Lettu ko Massepe, engka seddi ibu-ibu koro, makkonri macocoani taunna. Pertama ni koro kamara, nakarawe, nabarakati, narengi weninui, 3 hari kemudian mabbettu iro kakai. Padahal apa? Alhamdulillah, purani mallakkai. Disembuhkan oleh Allah, dokter harus angkat. Iya, engka palebbi, Bapak. Matengnga pole Juppandang, leppaka warungnge, nadda mani abuku ero bawai sepotoe. Natania buku biccu, buku bale, bale cepa. Wai, sila dan dikasih putih ko kamar mandi, teri-teri, messu, maka nangis, dia pernah susah. Iya, rupa mangemma kamu peddi, kata juga jolo. Magi matengnga palano tu, sudah di Pangkep ini, utelepon, uingerangi ro sahabat. Teleponi. Kebetulan dia kepala desa. "Weh, Pak Desa, melo tulung ai, aga Ustaz, kada kangka ji nadda buku anggotaku. Kada suruh makkatenni ko sujinna buku. Makkatenni alonna. Makkatenni kada tu, tu. Kada suruh bacangi salawat. Kabaca kari salawat. Tawa makkeda, "Laba itu." Podangka, "Laba ni, laba ni." Wih. Telepon mi. Ya, podanga ero Pak Desa, makkeda, "Ustaz, engka mato nadda buku," tatelepongi mukka. Ih, malang kato bacana makkeda, "Iya ko engka tau mammicco dara Ustaz, jamba dara talliwe-liwe, bawa melo berada." Memang dia, memang dia kami tu pakai turun itu, be. Ini tu nampe nasengi Ustaz, manci kepala desa ka, apa sini lu pura lo japi mana untuk buka. Tambah-tambah ini, saya tidak tambah-tambah ini. Saya disampaikan di kantornya sendiri, dia bilang begitu, kayak, ini tuh ya sama baraka pattulungi. Itu. Jadi saya minta maaf dengan salah situ, begitu. Kami tutu lasa, dia cucu kota ini Pak Japi Mambai. Iya, itu na salah, ko makkeda ini, mau aja calak, wih. Iya, rumah mettai mati ini, wih, mana kau menangis, matinya. Siapa aja makan parang? Itu, ya, rigi makkeda, iyo, kubur joko lo, buru. Itu sudah keliru. Tapi kalau pakai bismillah, baca Quran, masa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa nunazzilu minal Quran ma huwa syifa'u wa rahmah." Kami turunkan Al-Quran sebagai apa? Obat. Bacakan air itu, kasih minum orang yang obat, insya Allah. Boleh. Iya. Nah, seterusnya sininna tu mata malebbi ke hadirin. Selain akhlaknya beliau, neloro yakkacuri, termasuk juga ibadahnya. Tabe, bagi ibadah Nabitta. Ibadahnya Nabi itu engka ya waseng ro makanja ladde dan luar biasa nilai pahalana. Loki mabbere jama, itu sunnahnya Nabi itu, Pak. Tapi laki-laki itu hukumnya datang salat berjamaah adalah sunnah muakkad. Ini dalam buku Fiqhul Islam wa Adillatuhu. Iya. Ini dalam fikih sunnah muakkad, isenni sunnah muakkad, sunnah tapi narappesi wajib e. Jadi ini orang ini loke berjamaah, makkunrai bagaimana? Boleh juga ke masjid, Pak. Engka makkukue pemahaman, perempuan katanya lebih afdal di rumah daripada di masjid. Tabe, detto makkeda upitennai. Iya kokkoki bolae, mau-maunya pi. Emang jadi masa pakai detto pada pita tesi. Kok bola to? Tapi coba lagi ke masjid. Iya nakama tau mucia makkedde, nasalaiki tau. Tepat waktu di masjid, kanjang tu masjid. Laki-laki perempuan, Pak. Tapi di Mekah, di Madinah, tak ada larangan perempuan datang ke masjid. Nggak ada. Tapi kira di makkunrai umrah. Misalnya lo umrah. Depa. Elo lo kita lo. Amalkan ini. Ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu. Itu pura massempajang subuh, pura millau doang. Tudang-tudang ni Cina, pabati kasi ratu, ya, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu. Kini pikku ji carana, baca sas, ini juga jama-jamaku. Ih, petturan lu kita selalu waktu itu. Engka toh, saya sudah empat kali berangkat ke Tanah Suci, Bu, tiga kali anugerah, anugerah gratis. Apa yang saya amalkan? Itu, ya Allah, ya Hu. Tabe, saya minta maaf ini. Haji dengan umrah. Saya baca itu, ya Allah, ya Hu. Engka lalo kejadian ku Amparita, Bu, tabe, pabbalu jalangkote. Jempu ko patroli, jempu i, oto polisi. Upodangi masyarakat, Kak, mak, niga te tikkang ko mundi nasi kulangi, kali, dia tikkang te Ustaz, minri i Mekka pabbalu jalangkote, Kak, mappinangka polisi. Mantarai naseng, anu rine ro jenderal ko Jakarta, pinra i Mekka tantena. Ih, ini wedding ki, Pak, maskele, Bupati Sidrap saya masih ingat Rusdi Masse to. Ih, memberangkatkan lebih 200 imam desa, imam kelurahan waktu itu. Napinri umrah, mega imam tang lettu Mekka ke dena kiro sangkani ku lettu kustasi. Akka kapada dia, jalur tu maju jukka. Natania ka imam wettu ro, Pak. Mega ni tu cemburu-cemburu, makkeda, "Pekko je caro?" Natania ki imam, ke ini jalur pun gawai. Ko mega ko macam lo, pulang pun gawai. Napalisu ko. Aku pun gawai jalur, kimi lo kimaga. Mawata pas sekali. Insya alhamdulillah, sini pe mattuda beliau. Pole ni Mekka, sani pejana ke apa aja. Coba berangkat juga sama imam-imam. Alhamdulillah, tadi aja kupai. Ya, jadi no diki makkeda, kendo tu kaje kasi memang, ya, Pak Bulang baca, mak dino di petturennu, ko tanyai di pende aleta engka anakta, tanya anakta appota, tanya appota, wedding jaji bali bolata, tanya bali bolata, bupatitta seumpamanya, atau kepala desata, bisa saja. Tuh, dia no diki makkeda, malam maki jangan. Coba amalkan itu, Budi. Yang saya ingin sampaikan begini. Orang pergi umrah, di, tak ke Madinah tak ada masalah. Degaga hubunganna umrah sibawa Makkah ke Madinah tu degaga. Makanya ada orang pergi berangkat umrah, selesai umrah pulang. Ini tu cedde waja. Menteri ini makan, Madinah ka 30 juta waja, 15, de nalo Madinah iye. Angka mi pura umrah madde i. Mitu ki kemade kubur ki umrah, di kamu lali su. Iya, mupa tu nampi, Pak, dua kali lipat, Pak. Iya aja si hotel lo Madinah. So, lettu si Madinah, waja hotel, waja pembimbing dan sebagainya. Ini 30 juta. Aga pale lo Madinah? Tollo pertama mabbere jama okko masigi'na Nabitta, Masjid Nabawi. Magi koro? Iya ko yulle mabbere jama e ka 40 madena pettu, insya Allah. Lolongki arba'in. Yasengnge arba'in, bebas neraka naseng Nabitta. Insya Allah. Ya pada kolini lolong ero, cicami massempajang ko Masjid Nabawi di Madinah, itu 10.000 perbandingannya ko masjid kita. Iya ko limangessuki program umrata. Ya ko dena iya sempajang berjamaah ta 5 kali 5, 25 kali 10.000, 250 sebbu tolong berjamaah. Ya ko kampotta, siaga pa umurutta nappa tolong sikuaro. Dan tidak ada pelarangan perempuan laki-laki. Itu, apalagi datang situ, datang ziarah kubur. Niga kubur lawi, kubur Nabitta. Kenro kubur Nabitta, ilalenna masigi e. Makanya hati-hati sekarang mau bilang hadir, tabe. Naccani tu berjamaah makkunrai e, naccani lo masalah kubur tauwe. Ini ingkarus sunnah. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi. Maka Nabitta pura kutua, callo masalah kubur. Al-an makukuewe, fazuruha lawono. Coba, hadis Nabitta, pura memang makkeda Nabitta, he, ini makkuda aja guru masigi e. Makkeda magi Rasulullah, ini nama kampongnge, tu nasappaki kaperi, okoni bolata massempajang, malebbi hukum bolata. Wettiro, sagainna makanja'ni amani kampongnge, makkeda Nabitta, la tamna'u nisa'ukum al masajid, aja moccengi makkunrai-kunraimmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Magi, amani kampongnge, engka tona lampu, macawe masigi, laoni, apalagi anggota majelis taklim. Ih. Apalagi engka bobo seragatta. Ada sisa. Mukena seragam tu. Menyamai ni tak, oh iya, anggota majelis taklim. Tu, loki mabbere jama Bapak Ibu yang hadir, saya minta maaf dengan sangat. Loki ziarah kubur. Yang penting ziarah kuburnya sesuai dengan tuntunan. Kiasa tuntunan mau bilang hadir, datang di sana, mengambil pembelajaran, maka mati tokka matu. Yang kedua, jangan tinggalkan sebelum berdoa untuk itu. Insya Allah. Nah, jadi oleh karena itu, saya tetap ingat karena masih ada, kalau saya nggak salah, sambutan ini dari Bupati kita, ya, dan insya Allah, kemudian ini pura palettukekki nasi jama ceramah. Setelah ini saya mungkin bergeser ke daerah Kabupaten Bone, ya, mudah-mudahan doa kita semua, saya diberikan keselamatan pergi dan pulang kembali sampai di rumah. Insya Allah, pale kongka ada-ada ku tappasala, taddampengika maraja Bapak Ibu, taddampengika maraja. Insya Allah, mudah-mudahan napasiruntuki Puang Allah Taala ri mamunrie, nakaki siparingerrang mana Puangnge, mamagi-magi tu pada salama manna lino akhirat, insya Allah. Demikian saya akhiri ucapan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.